Tini jengoro kilani hatai kotor edis village ni bisingo 3 number ward ni tiba lai koloi kamiwa tini oro di prasad thanca o thanca bahai ngi tong bahai bo bahai ke thanca hin asuk smooth obono no sung tini oro tini buarani warrior tok thanca na hamjak nai rok smooth function no kaisa example ngi tongo tang hingba khoroksa tini bukhuk sugya boinok mani bo manya khu nge boni tabu watei kalaina jora nobar khaina jora sopai tong khaba hanai sikla ro tini khabak saklai ni ani hinya klai bono samung chona khaile mani boni no hamya phano khungsa kongjau te abono kari tini ro mai mi sung jamo no kanti changai lai man ke ke omono no kok tanai haidi jeng mai ke no thansa tamani hin nini ani jotono sung bising borai silai chubalai hamjak lai tongui man mani aboni bising ti sung thansa bongi mano eke to nung ang lai khak lai nono ang phunugia nono ang seria ano nung subaya ano nung khnaria ke to sung thansa tongi ya bole ke amhai smooth thangsa ni bising tini sung tini kabang masini sikla ro phaijak hang dalai ke hamai maru siri sikla ro no